après ما شفنا les nombres quantiques un peu, عندنا principe ou règle réagissant la structure électronique des atomes. Lorsqu'on désire obtenir la configuration électronique de l'état fondamental des atomes, il faut savoir combien d'électrons doivent être distribués. Nous connaissons ce nombre grâce au numéro atomique Z, mais aussi comment et où il faut les placer. Donc, حنا لهنايا حبينا نديرو عفسه يعيطوا لها هذه عفسه جديده عليكم اللي جامي شفتوها سي لا كونفيغوراسيون الكترونيك تاع l'atome à l'état fondamental. Je معناتها l'atome à l'état fondamental, ça veut dire que ما هو ion, ما هو excité, ما هو chargé. معناتها رانا à l'état stable. La configuration électronique يا جماعه سي لازم نستعملوا les nombres quantiques et puis نعرفوا chaque électron enfin chaque كاز شحال عندنا من الكترون اكسيتيرا اي بوي لازم نكونوا نعرفوا شحال من الكترون عندنا في هذاك لاتوم اللي رانا راح نديروا له كونفيغوراسيون الكترونيك هذه جو في ليكسبليكي سي جوست كو نقراو ان بو لهنايا اي راح نكسبليكي لكم بيان افيك دي زيكزامبل juste après. Donc, la construction obéit aux règles suivantes. Donc, on a la règle, on a trois règles en gros. On a la règle d'exclusion pardon, de Pauli. Dans un atome, deux électrons ne peuvent avoir leur quadruplé de nombres quantiques identiques. Ils peuvent avoir NLM identiques, mais leur spin est toujours différent. Je fais bien, mais je vais l'expliquer après. Chaque état quantique est occupé par 0, 1 ou 2 électrons. Ainsi, chaque orbital contient 0 électron dans case vide, un électron dans case vide, enfin une case qui a un électron et la première dans l'exclusion de Pauli, la première règle, c'est quoi? C'est que maximum عندنا 2 électrons وكيفاش نرمزولهم بجوج اسهم اللي متعاكسين ما نقدروش نحطوا ثلاث اسهم في une seule case. عندنا 2 flèches par case. Et puis لازم نرمزوا لهم toujours flèche طالعه flèche هابطه. jamais لا نرمزوا لها deux flèches طالعين ولا deux flèches هابطين. Il faut être comme ça, enfin l'inverse. Quand une orbitale atomique contient deux électrons, ces derniers doivent être antiparallèles de spin opposés. هذه واش كنت نحكي لكم قلت لكم بلي toujours لازم نرسموا les électrons معكوس les flèches d'électrons معكوسين. Alors, عندنا هادية اللي لازم بزاف تعرفوها باسكو هادية طاح بزاف لي زيكزامان. Les principes de stabilité aux règles de Kleychowski اسمه تاشبه بزاف. Donc, règle de Kleychowski, il s'agit d'un procédé mnémotechnique pour établir facilement la configuration électronique des éléments dans leur état fondamental. Donc, toujours un atome à l'état fondamental, on déroule une configuration électronique. Donc, le remplissage doit être effectué dans l'ordre croissant des énergies orbitalaires. Comme on à gauche, on a 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 3d, 4s, 4p, 4d, 4f, 5s, 5p, 5d, 5f, etc. Donc, d'ailleurs, هذا هو لو تروك تاعنا كيفاش نقدروا نديروا une configuration électronique لازم نتبعوا هذوما les 1 c'est le N et puis le L عندنا le 1S 2S 2P بعد 3S 3P 4S 3D ça veut dire que نروحوا كيما راهم les flèches. Alors, l'ordre énergétique des orbitales atomiques suit approximativement la progression qui peut être retenue par la méthode de Kleychowski, présentée dans la figure ci-dessous, les ranim présentée à droite. Donc, la plus basse énergie correspond à l'orbitale 1s, puis 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3d, 4p. Les rakim à droite. Donc, niveau K, رانا في ال 1S بعد 2S بعد 2P 3S 3P 4S 3D نولوا ل 3D باش نروحوا ل 4P. دونك هذه على حسب الانرجي سي بور سا نرمزوا لهم كيما راهم توت فاسون على بالي بلي سي ان بو دو لا littérature ce que je dis là mais je vais faire un exemple c'est mieux pour vous expliquer un peu plus le principe. Enfin, les principes de la configuration électronique, c'est la règle de Hunt.
Les électrons occupent un maximal d'orbital ayant le même nombre quantique, enfin le même nombre quantique L, avant de les compléter par un deuxième électron de spin opposé. هذه la règle de Hunt تقول باللي اذا كانوا عندنا بزاف لي كاز هادو نبداو نعمروا قبل كاع لي كاز باللي زيليكترون طالعين ensuite نزيدو نكملوا الهابطين. هذه كيما هذه ندير لكم un petit exemple. C'est beaucoup mieux pour comprendre. Donc, important, l'ordre de remplissage des orbitales effectue suivant la règle de Kleczowski en respectant le principe de Pauli et en appliquant la règle de Hunt. Dans le cas contraire, une des règles non respectées, l'atome n'est plus dans son état fondamental, mais dans un état excité. Il faut respecter les trois règles باش نقدروا نديروا une configuration électronique تاع un atome ولا enfin اللي نحبوا. Donc, les principes اللي نسحقوهم باش نديروا une configuration électronique تاع l'atome. La première, c'est la règle d'exclusion de Pauli. Hadi, c'est la première règle. Hadi, اللي تورينا كيفاش نرسموا les électrons. Donc déjà, عندنا باش نرسموا les électrons واش لازمنا؟ لازمنا نديروا هكا une case. Donc pour chaque case, ça veut dire que c'est un orbite carrément. Donc هنا il a عندنا 0 électron. نخليو la case vide. Il a عندنا un seul électron. نرسمو سهم طالع للفوق وماشي هابط للتحت. ردوا بالكم نبداو بسهم طالع للفوق. Et puis il a عندنا 2 électrons. نرسمو واحد طالع واحد هابط. وباش تكونوا في الصوره في الكارو هكايا في هاد ليسباس نرسمو كو 2 الكترون. الى عندنا باغ اكزومبل 4 الكترون شحال نديرو؟ نرسمو 2 كاز اي بي نرسمو هكايا عندنا 2 الكترون باغ كاز. Et puis لهنايا نرسمو par exemple 2 électrons et puis des électrons ainsi de suite. Donc هذه c'est la règle d'exclusion de Pauli. ردوا بالكم ترسموا واش حنرسم دوكا. Donc هاد les deux في زوج ce sont des écritures fausses. ردوا بالكم تكتبوا هاديه ولا هاديه. سي توجور واحد طالع واحد هابط. علاش؟ باسكو حكينا ديجا باللي في السبين عندنا بلوز ان دومي اي او موان ان دومي. ما يقدرش يكون عندنا بلوس ان دومي ولا موان ان دومي. توجور لازمنا بلوس ان دومي موان ان دومي. هذه سي لا ريغل دو بولي. نروحوا لا دوزيام ريغل اللي هي معليش نروحوا لا ريغل دابور دو هانت ولا انت. دونك لا ريغل دو هانت واش تقول لنا؟ تقول لنا بلي les électrons واش يوكوبيو un maximum d'orbital مي كيما قلت لكم باغ اكزومبل اذا عندنا 4 الكترون نحطوهم في 2 كاز هكا. مي الا كان عندنا 5 الكترون كيفاش نديرو؟ 5 الكترون نكتب هنا 5. كيفاش نديرو؟ نزيدو اون كاز. كيفاش نعمرو هاد لي كاز؟ دونك لوجيكمون عندي 5 الكترون لازم لي 3 كاز. علاش قلنا 2 باغ الكترون؟ ça veut dire que كيفاش نبداو نعمرو لي كاز؟ جماعه نبداو نعمروهم جينيرالمون هكا كاع لي زيليكترون اللي طالعين هكايا اي بوي نرجعوا لاكاز الاولى ونعمروا اللي هابطين. هذه هي لا رègle de Hand. Donc il faut tenir compte que la règle d'exclusion de Pauli واش تقولنا il faut remplir على حسب على حسب هاد لوردر. اذا كان عندنا 0 اذا كان عندنا 1 واحد طالع اذا كان عندنا 2 سي واحد طالع واحد هابط وما نقدروش نحطوا بلوس دو 2 الكترون في اون كاس. لا ريغل دو هاند تقول لنا بلي يفو نبداو نعمروا لي زيليكترون الطالعين كامل باش نجيو نعاودو نولوا الاولى ونعمروا لي زيليكترون اللي هابطين.
Et puis, nous avons la règle de ça, ou le principe de ça, qui est la règle de Klejovski. Donc, la règle de Klejovski, elle nous permet de faire la configuration, d'établir la configuration électronique de l'atome. Alors, déjà que, la couche K فيها un seul, enfin فيها عندنا le nombre entier 1 تفاولها couche L nombre entier 2 couche M فيها nombre entier 3 couche N 4 couche L enfin O فيها 5 et puis نروحو تاني معليش نزيدو كوش P فيها 6 alors هنا واش حنكتبو que enfin راح نوري لكم l'astuce تاعنا تاع ريغل دو كليتشوفسكي c'est quoi c'est que فهمنا بلي pour chaque couche عندنا un nombre quantique principal pour la couche K عندنا 1 L2 M3 N4 O5 et puis P6 هنا يا جماعة واش عندنا les sous-couches اللي حكينا عليهم le L يقدر يكون قلنا S P D ولا F هادو هما الماكسيموم اللي عندنا دونك حنايا واش نديرو جينيرالمون كي تشوفوا un nombre entier ça veut dire كنخلو واحد كي تشوفوا 2 معناتها عندنا 2 نكتبوا 2 et 2 كي تشوفوا 3 عندنا 3 3 3 et puis كي تشوفوا 4 نزيدوا نحطوا 4 كاز 5 نحطوا 4 كاز ردوا بالكم هذا هو لاستوس لهنايا à partir de 4 c'est la limite معناتها à partir de 4 5 نحطوا 4 كاز 6 كيف نحطوا 4 كاز etc 6 même نحطوا 3 كاز généralement et puis هنايا نبداو نعمروا دونك عندنا لهنايا قلنا باللي سي 0 1 2 et attendez 0 1 2 et puis 3 دونك لهنايا واش نديرو نبداو اذا ال n كان 1 معناتها ال ما بين واش محصور 0 et n moins 1 on est d'accord دونك اذا n كان 1 نعوضوه لهنايا ال égale à 0 دونك رانا في الاس ça veut dire que هنايا رانا عندنا اس هنا كي تشوفوا اس عمرو كامل بالاس هذا la première colonne donc la deuxième اللي راكم تشوفوا فيها هنا عندنا لو 2 معناتها توجور تروحوا هكذايا عندنا لو 2 كون نعوضوه هنايا واش حيعطينا لو 1 معناتها 2 moins 1 c'est 1 ال égale à 1 وشنو c'est le p donc نحطوا p et p هذه la deuxième colonne la troisième اللي راكم تشوفوا فيها نروحوا 1 2 et puis 3 كون نعوضوها هنا واش تعطينا 2 معناتها ال اذا كان 2 عندنا d نروحوا نحطوا سوكوش d et puis d et la dernière اذا جينا هكايا راح نوليو لهنايا الكات كون نعوضوه واش حيعطينا لو 3 اللي هو الاف اي بان نجيو نعوضوه هنا اف et f هذه en ce qui concerne كيفاش نديتيرمينيو les sous-couches et puis les couches et sous-couches تاعنا دونك هنايا واش علينا نديرو علينا نشوفوا كيفاش l'énergie تاعنا ou bien il faut faire la configuration électronique selon les énergies donc l'énergie تروح هكا toujours elle va de ce sens là معناتها هكا بعد تروح هكا بعد تكمل هكا تكمل هكا et puis ainsi de suite donc généralement هكذايا راح تروح l'énergie تروح l'inverse تاع واش كنا نحسبوا 1 2 3 4 et puis l'énergie راح تروح هكايا علاش parce que
لهنايا راح نديرو 1 اس enfin عندنا لهنايا باغ اكزومبل سي نبداو بالهذا نكتبو 1 اس 2 اس 2 بي ensuite 3 اس 3 بي ما نروحوش ل 3 دي علاش باسكو من 3 بي نروحو قبل ل 3 ل 4 اس باردون باش نطلعو ل 3 دي. Je sais que c'est un peu compliqué, mais c'est pas grave. Je réexplique, c'est mieux. Donc, là, il y a une configuration électronique. Par exemple, l'oxygène. 8. واش عندنا؟ عندنا لهنايا نبداو ب 1s ou bien ما راحش حنحط x à z. Généralement نشوفوا le z تاعنا. Donc هنايا نكتبوا 1s 2s بعد نروحوا معناتها هنا خلاصوا لي لهنايا الفليشه خلاصت نروحوا ل 2 بي من بعد وين نروح هنا نتبع الفليشه 3 اس ومن بعد نروح 3 بي كيما راكم تشوفوا ما نروحش 3 دي نروح نتبع قبل الفليشه 4 اس ensuite نعاود نولي ل 3 دي et ainsi de suite نكمل 4 بي 5 اس ensuite نروح ل 4 دي 5 بي 6 اس 4 اف etc. دونك هادي سي جوست باش تكتبوا لو ماكسيموم تاعنا مي راح قبل نبريسيزيو ان تروك قبل ما ندخلوا في لا كونفيغوراسيون اي بي كيفاش نديروا اون كونفيغوراسيون الكترونيك دون اتوم ولا دان اتوم باردون. دونك عندنا sous-couche F. Pardon. La sous-couche S. S يا جماعة au maximum تقدر ترفد لنا 2 électrons. Donc كما قلت لكم هنا 2 électrons. Le P يقدر يرفد لنا au maximum 4 6 électrons. Ensuite عندنا le D يقدر يرفد لنا au maximum 10 électrons. Donc هادوما il faut les prendre en compte. علاش parce que pour chaque sous-couche عندنا un nombre d'électrons précis. Donc إلا نعاودو نتفكروا le cours واش قلنا بلي هنايا عندنا K شحال فيها من électrons فيها 2 électrons. الكوش L شحال فيها من électrons 8 بديت بيها de toute façon. لهنا sous-couche M فيها 18 اللي تحتها N فيها 32 et puis ainsi de suite. On confirme هاد الشيء هنايا selon هادوما اللي عطيتهم لكم. Donc si 2 électrons نجيو نعوضوهم هنا شحال يعطينا 1s2 ça veut dire que 2 électrons et puis إذا شفنا هنا 2 électrons هنايا قلنا بلي maximum يرفد 2 électrons ça veut dire que la couche couche K ترفد vraiment 2 électrons. Donc نروحو هنايا إذا قلت لكم بلي au maximum S يرفد 2 والبي يرفد 6 الجمع بيناتهم راح يكون 8 électrons ce qui veut dire que c'est validé la couche L ترفد لنا vraiment 8 électrons. Et puis لهنا عندنا 18 électrons la couche M نروحو نعوضو 2 6 10 لهنايا واش عندنا que 2 6 et 10 10 plus 8 ça veut dire 18 et aussi c'est validé ça veut dire que la couche M elle porte 18 électrons. Et puis là نسيت باش نقول لكم بلي F يقدر يرفد 14 électrons maximum. Donc يقدر يرفد 14 électrons maximum ce qui veut dire que là 2 6 10 et puis هنا 14 كون نجيو نحسبوا 8 18 plus 14 c'est 32 donc c'est validé. C'est ça en vrai la nombre d'électrons اللي حكيت لكم عليها la relation تاع 2n puissance 2 pour chaque couche. Donc la couche 1 2 3 il faut remplacer juste. Et puis هدايا c'est un tableau اللي لازم تكونوا تعرفوه bien parce que تحققوا dorénavant بزاف surtout في les exercices تاع les configurations électroniques. Donc là, راح نفاسي un peu هاد le tableau. Enfin, j'espère que فهمتوا un peu ce que j'ai fait. Et puis إذا ما فهمتوش راح تفهموا plus في l'été ديال راح نديروهم et puis في les configurations électroniques les applications اللي حنديروهم. Mais sinon حنمد quelques exemples دركا. Et puis juste il faut suivre ce que je vais faire et inchallah تفهموا. Sinon n'hésitez pas à me solliciter.
toujours مع la règle de Kleczowski. كما كنا نهضروا دركا هذاك لو طابلو اللي حكينا عليه ان اس 2 2 اس 2 2 بي 6 اكسيتيرا. دونك راح نسيي نكتبه لكم لهنايا. عندنا لهنا كيفاش نكتبوه من شكل 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 3 d 10 4 p 6. Attendez, 4p6, 5s2, 5s2, ensuite 4d10, et ensuite on saute à 5p6, et puis 6s2, etc. Donc, هذه la configuration électronique. Selon كما فهمتكم ou bien ان شاء الله تكونوا فهمتوها juste avant. عندنا هذا c'est le nombre quantique. هذه c'est la sous-couche selon le L اللي حكينا عليه ال L اللي هو soit 0 1 2 3 اللي قلنا S P D ولا F. donc هذا هو. et puis كما قلت لكم le M nombre quantique magnétique, le M c'est juste باش نرسمو spatialement في l'espace باش نسحقوش هنايا في les configurations électroniques. et en ce qui concerne les spins دوك نعرفوا واش حنديروا به. دونك لهنايا كما كنت نهضر لكم عندنا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 اكسيتيرا. هادي راني كتبت لو ماكسيموم تاع la configuration électronique تاع un atome donné. par contre هنايا par exemple si نحكموا un atome اللي معروف par exemple l'iode, le I 53. c'est vrai que c'est un peu long mais c'est pas grave نقدروا نديروه. donc كما راكم تشوفوا l'iode فيه 53 معناتها عنده 53 électrons. نبداو on remplace par 1 S2. ما تنساوش بلي il faut calculer les électrons من الفوق. معناتها رانا زوج دوكا 2 S2 2 P6 ce qui veut dire qu'on est à 10 électrons. ما تنساوش. ensuite 3 S2 3 P6 4 S2. هنا on est à des électrons en plus. ensuite 3D10 هنايا رانا à 10 électrons. انا جينيرالمون هذه هي لا ميثود تاعي كيكون عندي هكايا اتوم كبير توجور نحسب بال10 اشاك فوا نحط 2 2 6 10 2 2 6 سي 10. ensuite هذه هي 10 باينه. لهنا راح نزيد نحط 4 بي 6 ensuite 5 اس 2. هنايا شحال عندي 8 ensuite 5 enfin 4 d 10 لهنا عندي 10 ce qui veut dire que شحال عندنا au total لهنايا 48. il me reste لهنايا عندي 48 ce qui veut dire qu'il me reste 5 électrons. donc هاد les 5 électrons وراهم عندنا موراها 5 p 6 mais حنايا خصونا que 5 électrons. معناتها هنا واش حنكتب 5 p 5 ما نكتبش 6. c'est ça en vrai. هذه هي la configuration électronique تاع اليود. هنا j'avoue c'est un peu long واش درت باسكو ما نقدرش ندير لها دي études بزاف parce que c'est trop long. راح نفهمكم avec un exemple plus simplifié qui m'a l'oxygène par exemple. Attendez. donc l'oxygène il est très simple, c'est le 16-8. donc 8 لهنايا c'est simple. راح ديجا نشوفوا هنا 1 S2 2 S2 2 P6 لهنا ديجا رانا à 10 ça veut dire que ما حاش نديباسيو les 2 P6. 1 S2 2 S2 2 P4. علاش parce que 2 plus 2 plus 4 ça veut dire عندنا 8 électrons. هنا عندنا 8 électrons. كي نقول لكم انا par exemple اعطيوني ولا ابليكيو la règle par exemple de quoi de Kleczowski, non, la règle de Hand d'exclusion de Pauli etc. واش حتحطوا لي oui هذه mais aussi عندنا pour le S
pour le S, comme tu fais fort, pour chaque électron, عندنا une case. Enfin, pour chaque deux électrons, عندنا une case. Donc le S, il sera une seule case. علاش parce que قلنا بلي يرفد maximum deux électrons. هكا c'est suffisant. Donc pour le P, نسحقوا une case divisée sur 3 parce que on a il fait 6 électrons, ça veut dire que 1, 2, 3, 4, 5, 6. On est d'accord. Et ensuite, le D, il fait 10 électrons, ça veut dire que 5 cases. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et puis 10. هكا نقدروا نرسموا les cases quantiques تاعنا. Donc, les cases quantiques, c'est selon le maximum tu as les électrons qui se couchent. Donc, ou soit S qui est à deux électrons, donc une seule case fait, P, 3 cases suffisantes, et puis D, 5 cases sont suffisantes. Donc, نشوفوا إذا فهمتوا un peu. هنايا كيما l'oxygène إذا راح تكونوا رابيد إذا فهمتوا بيان تقدروا ديروا هادوما الرسمات كيما كاتبين هكا نقدروا on la retransforme en une case اللي هي S 1S, une deuxième case اللي هي 2S, troisième case اللي مقسومة على 3 اللي هي 2P. هنا شحال عندنا من الكترون زوج ça veut dire نرسموهم هكا. هنا شحال عندنا من الكترون زوج ça veut dire هكا. هنا شحال عندنا من الكترون 4. دونك جماعه تفكروا بيان لا ريغل دو هاند اللي تقول باللي لازم كي نجيو نعمروا لي كاز نعمروا قبل لي زيليكترون اللي طالعين انsuite نجيو نعمروا اللي هابطين. دونك هذه هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك كومبليت تاعنا تاع الاكسجين. دونك ديجا الاكسجين واش حكينا نعاود نريكابيتولي كيفاش نديرو اون كونفيغوراسيون الكترونيك تاع اتوم. الوغ عندنا اتوم اللي عنده A et Z. Donc نحكمو généralement le Z اللي هو nombre d'électrons et puis نروحو نعوضو ou bien نبداو نحسبو selon les nombres quantiques principales et les sous-couches, les couches et les sous-couches. Et à la بالنا pour chaque couche ou là pour chaque couche شحال فيها من électrons, pour chaque sous-couche شحال فيها من électrons. Et donc هنايا généralement انا ننصحكم تكتبوا الماكسيموم هكايا في الورقه تاعكم ou bien في البغويه باش علاش غير تبداو في الحسابات. هذا ما يهمناش جينيرالمون الفوقاني ما يهمناش لو ا يهمنا غير لو زد. كيفاش اكتبوا هاديه في البغويون تاعكم احفظوها بي اكتبوها هي غير ا فورس تابليكي و توت فاصون لي زيكزارسيس اللي تيدير راح هاديه راح تجيكم سهله حتولي تكتبوها كاريمون جونغ ما تديش بزاف وقت. اي دونك جينيرالمون ou soit باش تكونوا تكونفيرميو اكتبوا هاديه في البغويون انsuite ابداو اكتبوا باغ اكزومبل لوكسيجين 8 اي اقسموا له هنا زعما 8 تحبس هنايا ça veut dire que رانا هنا دونك تكتبوها بالشكل هذا. Il a par exemple عندنا je sais pas هنايا le N 14 7 ça c'est pareil. Donc 7 يحبس pareil هنايا عندنا 2 2 3 donc NS2 2S2 2P3. هادية c'est pareil. Par exemple le C اللي عنده 6 6 NS2 2S2 2P2. Par exemple le Cl17 le chlore on appelle comme 17. لهنايا واش عندنا 17 ce qui veut dire que هادي رانا à 10 ما تكفيش نزيدو لها زوج سي 12 ما تكفيش. هنا رانا 18 ça veut dire سي نقصوا واحد من هنايا حيعطينا NS2 2S2 2P6 3S2 3P5. هكذايا نقدروا نديروا لا configuration électronique. Mais qui يقولوا لكم configuration électronique ما تنساوش هذا les cases quantiques ديروهم هكا généralement ils demandaient qui يقول لكم دير لي une configuration électronique تاع اتوم اكتبوا هذه
تحتها ولا باغ اكزومبل لهنا قدامها زيدوا هاد لي كاز كيما راهم. دونك قلنا بلي لو اس تكفينا اون سول كاز، لو بي 3 cases et puis le D 5 cases. Et تبداو تعمروا على حسب les électrons. Donc 2 نعمروا طالع هابط، 2 طالع هابط، 4 طالع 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 ensuite هابط. C'est ça en gros la configuration électronique. Et puis donc n'effacer نديروا quelques exemples pour comprendre mieux le cas. Donc نحكموا le cas كما كنا نهضروا من قبل تاع CL17 ونحكموا le brom le BR35. هنا كيفاش نبداو NS2 رانا A2 2S2 3 pardon 2P6 هنا رانا à 10 électrons, ce qui veut dire qu'il reste 7. Donc 3S2 3P5 et هنايا رانا à 17 électrons. Donc déjà هنايا كيفاش نديرو هذيك لا ريغل دو هاند، سي نرسمو كيما قلنا طالع هابط طالع هابط اي بي هذا فيه 3 بوم بوم. دونك هذا هما à peu près les cases quantiques ou bien la configuration électronique تاعنا. ما كان نديرو البي ار باسكو جو في اكسبليكي ان بو افيك لو سي ال. كاين حاجه اللي لازم تعرفوها. Donc, les exercices, généralement, ils demandent comme atteindre les électrons de valence. Où sont les électrons de valence? Donc, pour déterminer les électrons de valence, c'est juste les cases quantiques. نحكموا généralement les deux dernières se couchent هادو هما نحكموا les deux هادوما et puis لهنايا نكتبوا CL 17 pardon les électrons de valence de CL 17 c'est quoi؟ c'est هادوما اللي راهم في هادي يعيطوا لها la couche de valence. Couche de valence. دونك لا كوش وين هاد الاتوم تاعنا تقدر تفقد دي زيليكترون باش تولي ايون. هذه هي لا كوش دو فالونس. اي بوي لي زيليكترون اللي فيها اللي راكم تشوفوا فيهم هادوما لي زيليكترون دو فالونس. دونك ديفيرونس لا كوش دو فالونس كون يقول لك عطيني لا كوش دو فالونس سي 3s2 3p5 اي كون يقول لك لي زيليكترون دو فالونس عندنا 7 électrons de valence. علاش؟ باسكو سي 5 plus 2. هادوما لي كيستيون اللي جاو بزاف في لي زيكزامان. اي دونك هذا سي جوست ان اكزامبل تاعنا اللي نقدروا نديوه اللي تقدروا vous le prenez en compte. علاش؟ باسكو في لي زيكزارسيس حنشوفوا بزاف عطيني لا كوش دو فالونس تاع هاد لاتوم اي بوي دون لي زيليكترون كومبيان d'électrons de valence عندها هاد لاتوم اكسيتيرا. دونك ابري ما شفنا كامل هاد لو كور راح ندير ان بتي ريكابيتولاتيف. دونك كيما قلنا عندنا لا كوش كا ال ام ان او بي etc. Donc le nombre quantique, les nombres pardon quantiques, عندنا le n كيما قلت لكم كي نكونوا في الكا le n عندنا 1, l رانا في 2, m 3 etc. Le l généralement في الكا نكونوا عندنا غير s, enfin le niveau s. Donc هنايا واش عندنا NLM c'est 1 0 0 وعندنا le S 1 demi et moins 1 demi. معناتها إلا كان عندنا un seul électron عندنا طالع bien sûr راح نحطو plus 1 demi وإلا كان عندنا طالع هابط عندنا 1 demi et moins 1 demi. donc لهنايا نقدر نرمزو لها une sphère. donc رانا في la couche 1S une sphère. Et puis, كيما راكم تشوفوا selon la règle تاع Hand et puis كليتشوفسكي اكسيتيرا رانا نشوفوا بلي نقدروا نرمزوا لها من هذا الشكل. دونك لو كارو فيه هذا الالكترون طالع الكترون هابط. سي باغاي بور لو ال et le m.
Donc, à chaque fois, راح نقدروا, juste en connaissant l'atome, نقدروا نديروا la configuration électronique et puis نجبدوا les nombres quantiques, etc. Donc, وصلنا وصلنا à la fin de le cours. Enfin, le cours, c'est juste la configuration électronique. مازلنا la classification périodique, mais ما تخافوش parce que le cours c'est un peu compliqué هكذايا de point de vue اللي راكم تشوفوا فيه cours, mais par contre dans le TD راح تفهموا plus, راح تكون عندكم, enfin il faut juste appliquer, c'est tout. Le cours, il faut appliquer pour avoir une bonne note ou une bonne base pour passer des épreuves et puis avoir une bonne note. Donc, إذا ما فهمتوش حاجة, n'hésitez pas à me solliciter كالعادة. Et puis, to be continued. هذا واش نقدر نقول لكم, à suivre et puis à la prochaine vidéo, Inch'Allah.